Yes, yes. Ambil ketemu itu, select ini nono player, national player, seven. Okay, okay. Ambil ini goalkeeper. Apa tu itu itu? Good. Mesti darah. Hello, hi. I'm Sabo. Johanna. Koitari Bising. Nirmal Kanti D bini mukumu nalai sung kini kaisa football tournament ojaga manka Chini বিশেষ করে তিনি ওজাগাও sung Nukya watoi hinfano sung tini ojaga thunglai manka ebong thunglai botongo watoi nitui kemang man babi bolo kasu jate ni thango ang hai na hai tabak jorari nai Chini o tournament ni rang Khwnai eba khe rang Hambai sini press media rongno, di press media rongno, sung nango norok hai media no, norok ni media ni bisinti kabang ma sini je kami am saya rokno Nukya rokno Nukwi mano, siya rokno si mano, naya rokno nai mano. Ini sungoro baijal Bari Playground no kaisa tournament songsaka CCS ni madome o CCS no belai no paiple hambai tambai ke wati panti hiawi nai belai saktar mani tinai borok saktarai tini o Mwchang Nirmal Kanti D football tournament bin memorial ni bin mukumu tinai bini kitching song tai bini takuk tini ang soyung o jagao saktarai tini o sport no chengkha thanai 6 tarik ini 6 tarik first semi final o semi final o khana taisa semi final tongo o semi final je kaplaing nai bo 10 tarik o borok thungnai tai sudo obo sung o mukumuni bisingtui kamini sikla sikli rongno je kaisa phonugo je drug chanai chuak nungnai bebak theke kaisa abo hasal khlaimani mukumu sung NaiywiTongo beskang salo sung tebo CCS committee bai o coordination committee bai bahai ki tebo Chini tiprasa dofano tiprasa sikla sikli rongno beskang advance ke tlangman chungobono nainai te last kisi sang short speech khlainai je 10 tarik final ngai 10 tarik 1 tarik semi program chengnai 1 tarik semi program chengnai salo sanden sal sabat sal kuthar sal 10 tarik August 2025 o salo sungo matono o final ngai muthungjak nai CCS ni committee ni uddokta bai tai a jagao sungno presentation khaina bagi phainai dofano hamjaknai rosamung Kwrwng kokthai Kwrwng tai nini tam hinai muni kothok Kwrwng takuk biswadev koloi bono Chini chimlang hingkai jotoni sinwo hingkai Onil Dev bobo haino rosab Kwrwng kokthai Kwrwng comedian bobo phainai tai belaikhano nationalist minded rosab Kwrwng khuk Sorbosuri Dev bobo phainai pandao phainai participate khai sungnaro hom dodom ni bising pandano chengnai haidi joto hazal sampani lukurok amthani lukurok o salo phainai o entertainment kaisa tin kaham je ya presei tongman CCS committee ni theke obono jung success phainun bagi phaidi asuna hambai